Пек вечкят, да. Что меня телемасторы становились, то вдохновляет, чтобы И чтобы свал марту тулест молитят, ливтисят, лездытят, пожалуйста. Как вейкет? Как вейкет? Мы тоже сидят. Ашти теперь Татьяна Васильевна ёвтан покш сюкпря, течинь вастовоманть анокстамось, книгань нолдамось нам остались пек ламо шка. Сон монь олячисэ эсень кирдсь. Сюкпря тенстень кисэ. Ну, Людань творчестванзо мельга мон ванан умок, кода мерить сельмень пелекайсь. Мезе бу меревлень, кода васняяк, кода мерить, валморонзо ульнесть вечкемадо, мезде ней тынсь несынк, кода сюпалгадсь творчествазо, кодат стихть сон сёрмады, тематне кодат, те весе неяви, кода мерить. Мон уш свал тензэ кортан, сёрмат апак лотксе. Икеле пелев кеменьшка книга эштё те теряви сёрмадомс. Паро Секс мекс тонеть ули мезе ёвтамс, и тон маштат тень седей пачк нолдамо ёвтамо. Ну, валкуронь, валкурос конат сыть эйкакшонь туртов свал кортан сёрмадодо, сёрмадома теленть, илинкадо. Тынк эйстэ ашти эрзянь литературань сы шказо. Ансяк тынк эйстэ. Сёрмадодо кона машты проза, кона машты стихть. Лиякс ёматанок. Мон уш апак сёпо кортан, те неяви. Мезе эштё? Мезе эштё меремс талнан? И вот сакшнодо сятко инескеть, мейсэ маштанок лездатанок. Пурнавкшнодо. Кие машты морамо, инескеть морадо. Кастодо раськень ёжо. Лиякс кинек пек пирязь карми. Марись Кемаль. Вечкевикс. Бабась тоже ёвтызе. Аштян мельспародонть кецнян, сёлмом келемтинь ливтян. Истямо мельспаро. Содатадо, ялгат? Чилисемасо важодемстэ весе мелем, арсемам, бажамом путынь кастомс эсенек таркас полавтыцят. И ней содатадо, кодашка мельспаросо аштян? Кастынек! Кастынек! Улить сёрмадыцят, улить минек ливтицят. Сынь поладсызь минек эрямонок, минек шкинеманть сынь поладсызь. Ды арсян, аволь ансяк поладсызь. Вана минь сынест покштятнень пельде суренть венстинек, сынь саизь мельспаро. Но ней сынест аволь ансяк те суресь сайма, а ветямо, кандума седе тов и максума лиятненень, лия эрзятненень, конат сыть и кармить сы шканень ветямо эрзянь раськенть. Чарькодтядо, ней тынк кедьсэ эрзянь раськень сы шкась. Тыненк те суресь максума лиянень, конат сыть тынденк мейле. Тынь сыредтядо, кода вана минь сырединек. Но тынь минек кедьстэ саинк, а ней тынк тевенк эсенк таркас, арседе течи, эсенк таркас кастума. Сеть ломатнень, сеть тейтертнень, цёратнень, сеть аватнень, конат сайсызь тынк пельдест те суренть и кармить ускомо ветямо седе тов. Те покш бажамо, те покш вий, покш важодема. Илядо арсе кармулеме шожда, шожда кармулеме. Эрзянь раське шождасто зярдо кезэря. Но миненек Инешкипазось макссь истямо вий, кадык арась олячинек. Но минек ойменек олявт, а те пек седе покш вий. Люданень ёвт арсян, икелев молемань пек покш ки, шкинемасонзо пекень покш изнявкст. Сон пек паро лирик, домкасто арсиця, пек. Пек келейстэ ваныця, неиця, васов неиця и пек мазыйстэ ёвтыця. Те аламонень истя лети, истямо ёрокчи Пазось макссь. Мон вана ледстнян эсенек од шканок. Виде, минек марто зняро роботыцятак арасельть, конат перьканок истя криндявтневельть ды кепедевельть эйсэнек. Кода иля корта, чилисемась эсь виензэ путызе одтнэнь кастомасто, кастомантень. Школасто саезь, кода кармась, а минек се шкане еще арасельть истят журналт, ну, сяткось ульнесь, но тосо апокшке путовкскесь, сон пек покш роль эзь налксе пионерэнь вайгельс путовкскесь. А зярдо она уш чилисемась теевсь, тесэ уш минь пек покш вий путынек. И те вана одс кастозь тарадкесь, сон макссь пиже касовкс, ды монень пек покш мельспаро. Вана ловнан Людань монь пусмозо арась, а шкинемаст мельга одтнэнь ваннан сятконть вельде. Эряк потсом. Ламо ульнесь, ульнесь ламо мезе. Ансяк эзь кадово седеезэнь. Тон кадовить, кадовить, лиядыть, теке сангам верень таркас срадыть. Токшат эйсэнь, токшат ойме ёжос, пачтят эйсэнь пшти сэредьксэнь тёкшос. Ламо ульнесь, ды аламось кадовсь. Тонь теметь маряви, коштось прядовсь. Тонь теметь маряви, мон прядовинь. Теке менель томбалев кадовинь. Чары модась, шкась ливти монь темень. Зяро ютась ие, кавто, кемень. Ламо ульнесь. Ульнесь ламо мезе. Весемесь стувтневи. Да, весе. Эряк потсом, майсема, сэредьксэм, эряк сехте виде ведевксэм. Ванынкая мельцек валрисьмесь. Эряк потсом, майсемам, сэредьксэм, эряк сехте виде ильведевксэм. Ансяк поэтнэнь истя неяви, истя маряви, истя ёвтави. Нурькинькине валморо. Чикавто юты, ды пачкоди тундось. Састыне токи минек эрямос. Минь сыргатано мартот кедте кундазь, ды вейсэ соватано чиньстямос. Кияк а соды, зяро тундот явозь миненек мартот, зяро явозь шка. Минь, кеняркссо ды зыянсо сюлмавозь, кемемань штатолс пурнатано шта. Те истя жо пек поэтична мазыйстэ ёвтазь кемемань штатолс пурнатано шта. Эрзянь ёвтамонть коряс, зярдо Инешкипазось ломантнень теинзе, тейтерь, авань, цёрань рунгинеть, сонсь аламос тусь оймсеме шканк саян. Сонсь тусь оймсеме аламос, те шкане идемевсесь пандудалдо лиссь, вансы, Инешкипазось таго мезе лията од тейсь, а кода истя сонтемензэ идемевстеме саинде и цёрань давань рунготнень вейц-вейц педявтынде. Идемевсь сон уш идемевсь. Сонсь оргодсь. Инешкипазось лиссь ванны. Вай, мезе тейсь идемевсесь. Цёратне аватне вейц педявтнинде. Инешкипазось кармась явшемест, а сынь уш кенерсть педямо коськеме вейке-вейкень. Ванс зярс эйсэст ноцковтнесь, явнось, сынст рунгинетне кольсть. Конань тестэ лутавсь панкс, конанень эстензэ педявтовсь панкс. Зярс истя ботась марто сынь човорявсть рунгинетне. Инешкипазось сизесь. Ай, мери эрямо карматадо мутадо вейке-вейкень. И ушодсь оймень путомо. Эрьва ломанентень путсь палыця штатол. А идемевсесь те шканть эзь удо, пандудалдо лиссь, вансы, Инешкипазось палыця штатолт вачки ойметь. Сон мольсь и удалдо, конань штатолонзо пувизе, конань штатолонзо ноцковтызе, а уш ветямс, ветямс мезеяк а ветяви, чачомась ушодовсь. Истямо ладсо. Ломатне масторонть лангс сыть колмо сортонь, конат палыця штатол марто, конат штатол марто, но штатолост а палы, а конат тунь штатолтомот. Сетнень идемевсь штатолост ноцковтызе. И се шкастонть саезь эрьва цёрась вешни се аванть, конань марто педявтозель. Буди сынь вастовить, те пара. Те пек уцяскав ломать, сынь мазыйстэ парсте эрить, эйкакшост мазыйть, уцяскав, парт, превейть. Но кияк а содасы, а конатась, конязондо апак сёрмадо. Те вейке тев, омбоце тев. Штатолось. Арсинь отписать, а стяко кемемань штатолс пурнатано шта. Те пек паро сон фольклорсто нетяна пелькскетнень муи и саи и совавтни шкинемазонзо. Эрзянь фольклорсонть зяро мазычи, бути одтнэ карматадо тень ловномо и карматадо содамо, тынь свал карматадо шкинемазонк совавтомо и свал шкинеманк поэзиянк кармулеме мазый и превей. Тосо истямо домкачи, истят мазый вал сюлмавкст, конатнень костояк тынь лия таркасто а мусынк, ансяк фольклорсто. И ков седе ламо палыця штатол марто ломантне, тов седе валдо масторонть лангсо. Палыця штатол марто ломантнень тевест кодамо: якамс ды вешнемс сетнень, кинь ули штатолозо, но а палы, и кирвазтемс те штатолонть. Седе ламо валдо улезэ масторонть лангсо. Ваннынка, кодамо домкачи, кодамо философия, кодамо поэзия ульнесь эрзянь раськесэнть. Минь теде содатано ней? А содатано, а эряви содамс. Те минек весе ойменек, те минек мазычинек, те минек философиянок, те минек сюпавчинек. Бути весе эрзятне, од ломантне, касыцятне кармить тень содамо, кияк а карми виздеме, мекс сон эрзя. Монь ней кияк а визделгавтсамам, мекс мон эрзя. Мон тень уия, мон тень саия оймезэм, и мон тень кепедян. И кодамояк лия раськенень, зярдояк эрзясь а изняви, бути сон карми содамо и оймесэнзэ кандомо те мазычинть. Люда, сюкпря теть. Сюкпря тыненк истя пряви валтнэнь кис. Тила Накушки монь пельде дайте. Монень что наутом сынст а мезес. Мон содатадо, зярдо ана ловнан одтнэнь, сынь а ансяк мазыйть, лангс ванномс мазыйть. Мерян, вай, кодат мазыйть тейтеренек. Кинень понгить ансяк. Ванодо, берянь селядо моле. Содатадо, седе паро вачодо аштемс, ансяк а ярсамс месень мезе кардаз удалов. И одтнэнь кода ловнан, и свал арсян, минь сынст ес, минь сынст есэ, истя сёрмадомо эзинек машто. Минь мельне уш Анюта седе касынек, будто да сант нолдынек, миндяк превейгадынек. А сынст есэ минь истя а маштылинек. А кортамо истя а маштылинек, а сёрмадомо истя а маштылинек. Кода мерить, уш, ну, русскс еще синдезь мендезь, кодаяк, а уш эрзякс то не маштылинек кортамо. А неть маштыть. Вана мейсэ мельспарось. Сюкпря. Сюкпря тенек. Ну, маштано, секс мекс тынь теинк те вана васенце кустеминенть паряк, конань эйстэ миненек ульнесь седе шожда куземс верев. Сюкпря. Римма Дмитриевна сась васыл, да. Сюкпря сонянзо. Сон анужалдызярдыя пачколи. Саранской съемась поздравить. Видань мон пек вечкса. И те вечкемась ушодовсь истямо апокшке валморосто, конась ульнесь сяткосо печатазь. Мон сестэ важодинь школасо и кочксинь стихотвореният авань чистень, авань кенярксчинтень. Кото строчкинеть, и сынь монь вана истя покорили, мон уже, наверное, сядоксть седе ламоксть ёвтнян весенень ловнан эйсэст. Чивалдось кодась шожда коцт, мон тапардатан сонзэ потс. Илязат маря варма кельме, илязат сода, илязат нее кежей сельме, ды зярдояк илязат сода, сельведень салось пици кода. Вот арсинк, зяро тесэ и вечкема, мелявкс, философия, кодамо Иманран истямо од ава, авине тейтертне, и истя превейстэ, истя домкасто сёрмады. Ну, мейле карминь вешнеме сонзэ стихотворениятне. Тоже монь истямо пусмом арась, мон ташто пусмосто тенк ловнан стихотворение, ну, наизусть а содаса. Монь велесэ парь сеянь тикшетне, Монь велесэ горниповтнэ сырнень, Медьарвосо качадыть тикше пекшетне, Менель тёкшос кепедевить виртне. Ютан лейга, ведесь пильгень палси, Ютан вирьга, кирдьсамам килеесь, Черьбулозом кундси, теке налкси, Кенярды сонзэ чувтонь седеесь. Монь велесэ менелесь маласо, Пельтне венчекс нурькить паксянть песэ. Тесэ кортнить озязт вальма прясо, Ансяк монень чарькодевикс кельсэ. Тезэнь валдо эйкакш пингем лиядсь, Цёковтненень кадовсь седей мором. А эряви седе вадрясь лиясь, Сехте вадря чачома мастором. Казян, весе мерить арасть пусмост. Мон уш ловновлия. Весе мерень сехте паро улезэ. Кадык валось вейсэндявксось эри седе куватьс. И вот мон вана истя вечксынь весе минек од ломантнень, конатне ветить минек пингстэ истямо арасель. Вана бути минек пингстэ улевель истя, минек бы эрзянь келесь, во-первых, а истя улевель бы, а истямо берянь ёжосо улевель. И минек истямо улевель бы патриотизма ютксонок. Вана даже даже костюм арасельть, местяк арасельть, местяк арасельть, минденек, мезеяк эзть ёвтне эрзянь раськеденть. А уж стихть, ну вот она. Сехте вадрясь ульнесь ах од пора, од пора. А остальное весе партия, Ленин и все. По-моему, сами ульнесь. Кие коштиянь Дальше. Мезе ёвтан течи алкукскак Маризь Кемаль ёвтызе монь ёжом истя жо кода сонзэ ливтне. Ламо тарка савкшнось улемс эрьва кода сюлмавксо, шкинемань сюлмавксто минек артыцятнень, эсенек эрьмезень истямо лембе, мон умок эзинь маря, эзинь нее, тень кисэ пек покш сюкпря. Ульнесь вейке ильведевксэм кортамосо, кода-бути минь кортынек, мон гайгевкшнинь минек эрзянь литературань эйстэ, кадовкшныя лоткакшнынь сонзэ ловномодо. Монень марявсь Кузьма Григорьевич Абрамовдо мейле, Саша Араповдо мейле минек литературась коськсь, ёмась лоткинь сятконь ловномодо, лоткинь панжтнеме лия книгат. Ловнынь ансяк эрзянь мастор. Больше ансяк эрзянь мастор и то ванынде. Ну, вейке кортнемадо, тынь ледстясынк паряк, меринь мон поэзия Олежка. Ну, тейтертне монень сельмем панжизь, и арсян, давай-ка мон сонзэ панжса мекев те сятконть, и зярдо мон сонзэ панжия, зярдо мон карминь сонзэ ловномо, мон чарькодинь зяро менстинь. Ведь зярыя иеть сонзэ эзинь сёрмале, эзинь панжне та-кода арасяк как монь икеле как будто. Они вот ютан сюкпря, пельиеде ламо ловнан свал эрьва номерэнть, сёрмадстан кавто иестэме кудос, тенсэ паряк кирдян да каламодо сятконтяк, ну теде башка и макснян, ютак ютян меремс этнокудосо эрзянь келень чи, сяткотнень те яснытяк, сяткотнень весе эйкакштне кие мезе ловныть. Минь тест макстан, Сятко, Чилисема макстанок. Паряк сынь ёрсызь, а паряк кияк панжсы, кияк а содасы, кода валось кинь седейс пры. Вана тесэ сёрмадозь Люда Рябова. Мон, кода мерем, салтан тонеть, кадык Иона покш пря кошось канды ламо превть. Кадык канды. Ламо превть, содамочей, ойметь кадык вансы. Ва те толгинесь, мон арсинь мезе каземс, лишний арсян или мезе, кадык истямо. Те сёлминеть, то есть Ивана толгинесь, свал тонь карми пшти, свал карми корозень кепедеме мель. Сёрмат эрьва мезде вечкемадо как шиде хоть мезе, но ялатеке сыркось ансяк ломанесь мель. И кадык сы шкань книгатне кармить тендеяк Вана тень ловнуса, мон пек вечкевсь, Сандей монь кельстимим. Монь эрзянь.